Hola chicos, bienvenidos a otro video. Hoy vamos a estar haciendo un unboxing de mis nuevos auriculares que me regalaron en mi cumpleaños. Acá tengo un ventiladorcito para el frío. Para el frío, no, para el calor. Esto me lo regalaron cuando fue mi cumpleaños. Tengo una almohada porque o si no la cosa está muy dura. ¿Cómo se llama esto? La almohada. La pared. Vamos a empezar. Acá dice de todo. Si alguien quiere pausar, traducirlo. Bueno, vamos a sacar. Turututu. Acá tenemos esto. Vamos a abrirlo. Paso. Acá. Ahí tiene todo. Están muy buenos los auriculares. Bastante grandes, pero esto es como que no me gusta tanto. Es bueno, pero son muy chiquitos los parlantes. Y al ser chiquitos, cuando te los pones, te queda ahí un lugarcito. Tiene que ir ahí. Vamos a buscar música. Bluetooth. Le hice un unboxing del reloj. Vayan a... ¿Cómo se llama? A verlo. Ay, lo rompí. Estoy buscando dispositivos. Porque no me acuerdo. Ah, no está prendido. Ay. A ver. No sé si es este. Párrafo. No sé. P47. Sí, es este. Le vamos a poner uno de mis videos. No se escucha. No, vamos a poner una música. No creo que YouTube me saque el que me desmonetice el video por una musiquita. A ver. Ay, no tengo internet. Buah. ¿Lo escuché? Y ahora le pongo los auriculares. Se escucha muy fuerte. Muy buenos los auriculares.
a apagarlo. Tap Bluetooth Strike. Listo. Me da miedo cuando lo doblo. Ay, lo rompí. Ahí. Me olvidé mostrarles el cable. Y después les voy a mostrar algo a alguien que tengo por acá. Acá tengo todo esto. En chino. Japonés. Acá está el cable USB. Está muy bueno. Ahora le voy a hacer otro unboxing. Yo la verdad de que le doy un 10. No me acuerdo quién me lo regaló. Es por ser malo, si me están viendo. Pero no me acuerdo, me dieron un montón de regalos. Y vinieron un montón de gente. Bueno, les voy a mostrar que estoy con Benicio. Saluda. Bueno chicos, me llamo Benicio, Benigerardo. Y recuerden suscríbanse a mi canal porque no saben, hice un nuevo video. Se llama Probando un Unboxing de mi cosa de internet. Así que denle like y suscríbanse al canal de Tiziano. Está ahí. Y suscríbanse al canal de él que se llama Beni Gernardo, todo en mayúscula. Sí, denle like y suscríbanse. Bueno, después le voy a subir otro unboxing y después jugando con él. ¿Quieren viento? Sí, podríamos hacer eso. Nos vemos, chicos. Chao.